Ne olur dayan Derya. Ne olur. Yetiştireceğim seni. Söz veriyorum, ne olur. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et, ne olur. Allah'ım bana yardım et. Abicim bak gözünü seveyim. O fünye kımıldamasın, tamam mı? Lan Aşık, ben gidecektim, ne güzel ya. Ne yapacağız komutanım? Komutanım. Komutanım izin verin ben gideyim. Ben gideyim komutanım. Sakın gelme. Sakın. Deli deli konuşma. Seni burada bırakıp gideceğiz mi, ne yapalım? Komutanım gelmeyin. Belli ki her yerde mayın var. Tamam. Sen sakin ol. Sakın kımıldama. Alacağız seni oradan. Emredersiniz. Ne oldu? Türkler mekanı bastılar. Kim var kim yok öldürdüler herkesi. Bir ben kaldım. Bana güzel bir haber versen iyi edersin. Patladıklarını söyle bana. Biz orayı boşuna mı tuzakladık? Bayrağımızı indirip kendi bayraklarını astılar. Nasıl? Nasıl o tuzaktan kurtulabiliyorlar ya? Efsunlu mu bunlar? Bayrağı çektiler çekmesine ama mayına bastı bir tanesi. Dondu kaldı öyle. Ayağını çektiği an patlayacak. Diğerleri? Diğerleri sağlam. Bir şekilde yardım etmeye giderler birazdan. Ama ben de sağlamım. Gizlendim. Silahımı kurdum. Güzel. O mayına basanı sona sakla. O senin elindeki koz olacak. Önce diğerlerini tek tek indireceksin, en son onu indireceksin. Anladın mı? Ben sana destek gönderiyorum. Tamamdır. Mekanımı basmışlar. Basmışlar deliler. Pes etmiyorlar. Asla pes etmiyorlar. Hemen destek gönder. Bir kamyon, 2 kamyon, ne kadar adam varsa hepsini yolla oraya. Tamamdır. Hemen arıyorum. Neredeydi bu hastane? Alo. Yavuz ne yaptın? Çok kötü usta. Derya vuruldu, arabadayım. Hastaneye götürüyorum. Ne? Nasıl durum? İyi değil usta. Hiç iyi değil. Çok uzaktaydık. Ambulansı bekleyemedim. Arabayla götürüyorum. Seni biliyor mu? Hayır, hiç görmedi. Tamam. Bana konumunu at. Seni hastanede karşılatayım. Hallederim ben. Tamam usta. Doktorları falan da hazırla her şeyi. Kan kaybetti. Başaramayabilir. Tamam merak etme. Onu hastaneye götür, gerisini ben halledeceğim. Tamam usta. Usta ne oluyor? Derya vurulmuş. Komutanım isterseniz ben bir kontrol edeyim. Belki halledebileceğim basit bir mekanizmadır. Çaylak, ne diyorsun? Komutanım. Kasaturasıyla çok dikkatlice yoklayabilir. Belki düzeneyi bozuktur mayının. Ya değilse? Aşık, kasaturanı çıkart. Yavaşça ayağının etrafını yokla. Komutanım, bunlar çok eski düzenekteki mayınlar. Yani basınçtan kurtulmalı fünye. Ayağını çektiği an patlar. Komutanım, yapamaz bak ben gideyim. Gözünü seveyim ben gideyim komutanım. Yardım edeyim. Aşık, çok dikkatli ol. Duydun mu beni? Çok dikkatli ol. Keskin nişancı siper alın! Ulan nereden çıktı şimdi bu? Her yere dikkatli bakın. Aşığı tehlikeye sokmadan bu durumun içinden çıkmamız lazım.
Acele edin, çok kan kaybetti. Ne kadar oldu? 15 dakika oldu. Sedyeyi alın. Dikkat edin. Çabuk çabuk. Yolu açın. Yolu açın. Dikkat edin, dikkat edin. Acil kan takviyesi hemen. Ameliyathane hazır mı? Hazır doktor bey. Hasta neyiniz oluyor? Kız arkadaşım. Tamam, buradan bir yere ayrılmayın lütfen. Seni de kaybedemem Derya. Bırakma beni ne olur. Ne olur. Şansın varken teslim ol. Yoksa ölümün elimden olacak. Lan cesaretin varsa karşıma çık. Neredesin lan? Nerede? Ateşi kes! Risk alma! Komutanım. Yavaş komutanım vurursa. Yapamaz. Onu yem olarak kullanıyor. Ki bizi avlasın. Ona bir şey olursa tepesine çökeceğimizi biliyor. O yüzden ona hiçbir şey yapamaz. Aga ben dayanamıyorum. Ben dayanamıyorum. Çıkacağım bunun kafasını koparacağım. Sabırlı ol Keşanlı. Sabırlı olmamız lazım. Eğer sabırlı olmazsak onun yerini bulamayız. Ne olur Derya. Ne olur gitme, ne olur. Dayan, mücadele et ne olur. Beni bu vicdanla baş başa bırakma ne olur. Derya ne olur. Yavuz. Usta. Usta. Durumu nasıl? Bilmiyorum ki. Senin suçun yok komutanım. Yetişemedim. Yetişemedim. Dur Yavuz, kendini suçlama. Derya iyileşecek, göreceksin. İnşallah usta. İnşallah. Alo. Yavuz, haber alamadım senden. Kötü bir şey yok değil mi? Var eylem var. Derya vuruldu, hastanedeyiz. Durumu ağır. Ne? Ciddi misin? Hangi hastane? Ben geleyim hemen. Devlet hastanesinde. Tamam, konum at, geliyorum o zaman hemen. Komutanım bu da geçecek. Derya Hanım buradan güle oynaya çıkacak. Sorun ne biliyor musun? Benim yatmam gereken yerlerde hep sevdiklerim yatıyor. Eylem. Ne oldu? Bir sorun mu var? Erdem abim Derya vurulmuş. Yavuz'la konuştum, şimdi hastanedeymiş. Ne? Nasıl olmuş? Bilmiyorum. Yavuz'un yanına gidiyorum ben şimdi. Tamam. Gider gitmez bana haber ver. Ben de operasyon sonlanınca geleceğim. Tamamdır. Adam çok iyi kamufle olmuş komutanım. Görünür hiçbir yerde yok. İsterse cehennemin dibinde olsun. Onun ölümü benim elimden olacak. Birkaç atış daha yapması lazım. Hangi açıdan ateş ettiğini anlarsak seçenekleri daraltmış oluruz.
Komutanım ben çıkıyorum. Dur lan durduğun yerde. Dur! Hepiniz Keşanlı oldunuz. O herif bende. Buradayım lan! Buradayım, hadi sıksana! Sık lan! Sık hadi! Neredesin ha? Sıksana lan hadi! Neredesin oğlum? Kaç, geri kaç! Tamam. Yemi yedi. Saat 12 yönünde. Başlayabiliriz. Usta polisler burada ne yapacağız? Tamam, ben gerekli yerlerle konuştum. Şimdilik bir sıkıntı yok. Yavuz abi. Nasıl oldu bu ya? Durumu nasılmış, ne dedi doktor? Daha bir şey demediler. Bekliyoruz. Peki kim yaptı yani, nasıl? Kimin yaptığını gazetelerden öğrenirsin Eylem. Fotoğrafının altında şu yazacak. Savcıya saldıranlar feci şekilde can verdi yazacak. Görürsün. Yavuz, hiç sırası değil. Yo, sırası, tam sırası. Bedelini ödeyecekler. Ya Yavuz abi tamam, bir sakin ol. Bunu herkes duysun. Bedeli ne olursa olsun durmayacağım. Bana kimse sakin ol, dur falan demesin. Kimse. Mermiyi çıkarmaya hazırım. Başlayabiliriz. Nedir durum? Şimdilik stabil. Anormal bir durum gözükmüyor. Tamam. Kapatabiliriz. Şu durumda saklanabileceği 2 bina var. Beyler, bakın onu bana bırakacaksınız. Zaten yeterince doldu mu herif benim, tamam mı? Sen de. Seni gebertmem az kaldı. Nefesini keseceğim lan senin. Alo. Dragan, adamlar nerede kaldı? Yerimi bulmak üzereler. Daha fazla dayanamayacağım burada. Geliyorlar. Dayan biraz. Gönderdim, dayan. Koz sende. Bunu unutma. Elinde bir koz var. Talimatların nedir? Dikkatlerini dağıt. O mayına basmış olan askeri yaralı. Ya da ne bileyim, baktın olmuyor, gebert gitsin. Tamamdır. Komutanım! Aşık! Komutanım! Aşık, iyi misin? İyiyim komutanım, sadece sıyırdı. Ayağın ne durumda? Sağlam basabiliyor musun? Şimdilik. Buldum lan seni. Buldum.
iki bina arasındaki yükseltide. Orada bir hareketlenme var. Şimdi bakın ben onu nasıl zıplatacağım. İyi izleyin. Dikkat et kendine. Şimdi ne yapacaksınız bakalım? Ne oluyor lan? Sana ne demiştim lan? Ölümün elimden olacak demiştim. Temiz. Derya Dumansız'ın yakınları siz misiniz? Evet. Geçmiş olsun. Çok zor bir ameliyat oldu. Saplanan kurşun omuriliğine çok yakın. Yani? Kurşunu çıkardık ama nereye ne kadar zarar verdiğini zaman gösterecek. Biraz daha beklememiz lazım. Yaşayacak değil mi? Evet. Hayati tehlikeyi atlattı. Çok şükür. Kalıcı bir hasar yok değil mi? Bunu söylemek için çok erken. Bekleyip göreceğiz. Geçmiş olsun. Sağ ol. Haber geldi. Savcı hastanedeymiş. Ameliyatta. Ölmemiş mi yani? Bilmiyorum ama şu anda o Yavuz denen herifin suratını görmeyi çok istiyorum. Bir arayıp geçmiş olsun diyelim o zaman. Aman ha, sakın. Şimdi üstüne gitmeyelim. Acısı taze, bir delilik falan yapmasın. Bugün keyfim çok yerinde. Bence biz sizi buradan çıkaralım. Yok canım. Niye çıkarıyoruz? Oturuyoruz işte evde. Hem yani dilimiz damağımız kurudu. Böyle bir şeyler içsek, bunu kutlasak. Komutanım. Komutanım. O kadını bana bulacaksın Kopuk. Duydun mu? O kadını bulup bana getireceksin. Yavuz ne yapıyorsun? O kadını bulacaksınız bana. Derya'ya yaşattıklarının hesabını verecek. Tamam bulacağız. Sinirini benden çıkarmak istiyorsan çıkar komutanım. Vurmak istiyorsan vur. Benim boynum sana kıllanınca biliyorsun. Ama kendini suçlama. Getirin o kadını bana. Ya da ben gidip alacağım. Öldürmeyeceğim. Ona öyle şeyler yaşatacağım ki yalvaracak bana, yalvaracak. Yavuz biz her zaman yanındayız. Her zaman. Ne gerekiyorsa yapacağız komutanım. Aşık, iyi misin? İyiyim komutanım. Ama biraz başım dönüyor. Normal herhalde. Dayan Haşim. Gözünü seveyim dayan. Sarıl toprağa yapış. Bırakma. Komutanım, destek olarak birilerini çağırmış olabilirler. Kesin istemiştir kansız. Aşık, bıçağınla mayını kontrol edebilir misin? Ederim komutanım. Aman abi bak dikkatli tamam mı? Gözünü seveyim yavaş yavaş. Komutanım. Bu bildiğim mekanizmaya benzemiyor. Çok hassas. Komutanım bu böyle olmayacak. Ben gideyim ben yapayım. Git. O çakıl taşları ne için? Gittiğim yoldan rahat rahat dönebilmek için. Yolu işaretleyeceğim. Dayan Haşim, dayan. Silahını ver. Komutanım. Çaylak, oğlum sen yeni baba olacaksın. Patlarsan falan gebertirim seni. Bırak ben gideyim ha. Komutanım sıkıntı yok.
Yolu kasıtörle işaretle baka baka gideceğim, tamam mı? Tamam. Aslanım dikkatli ol. Tamam abiciğim. Çaylak. Dikkat et. Anlaşıldı komutanım. Abiciğim dayan. Dayan, geliyorum. Gözünü seveyim, dikkat et. Dayan, gel. Dayan. Dayanacak gücüm kalmadı. Dayanacaksın. Çaylak. Acele et kardeşim. Az kaldı abi. Bacağıma kramp giriyor. Tamam. Geldim abiciğim. Geldim. Helal be çaylakıma. Dışarıdaki silahlı korumaların sayısını arttıralım bence. Hatta bence burada bulunmamız bile hata. Buraya gelmeye cesaret edemez. Emin misin? Bir arayıp soralım kendisine. Belki gelmek ister. Alo. Yavuzcuğum, çok geçmiş olsun. Benim şimdi haberim oldu. Neredesin? Ben evdeyim. Ama sevgilin nasıl? Durumu iyi mi? Vurulmuş diye duydum. Bekle beni orada. Hayati tehlikeyi atlattı mı peki? Yani yoksa son nefesini verdi mi? Gayet iyi, o seni ilgilendirmez. Sen artık ölü birisin Linda. Orada bekle beni. Bekle. Hala akıllanmadım diyorsun. Geliyorum. Geliyormuş. Kimdi o? Linda mı? Komutanım seni tuzağa çekmeye çalışıyor. Evet, orası kesin. Kızdırıp hata yapmanı sağlayacak. Ben de hata yaparım o zaman. Kimse beni durdurmaya kalkmasın. Seni de böyle hastanelerde görmek istemiyorum. Ne yapılacaksa oturup beraber düşünür. Gereğini yaparız. Çekil önümden usta. Farkında değil misin? Seni kışkırtmaya çalışıyor. Ben bundan rahatsız değilim. Çekil. Derya Dumansız'ın yakınları. Hastanızı yoğun bakıma çıkartıyoruz. Birazdan görebilirsiniz. Komutanım, 2 tane pick-up geliyor. Destek istem. Çaylak çabuk ol, destek istemişler. Emredersiniz komutanım. Beyler, Aşık'la Çaylak'a kesinlikle kurşun gelmiyor. Bunları da halledip buradan çıkıp gidiyoruz. Oradalar. Mevzi alın. Komutanım sakin ol. Tamam mı?
Bak, buradan el çeker şimdi ikimiz de patlarız, haberin olsun. Tamam mı? Tamam aslanım. Ben sana güveniyorum. Ben de sana güveniyorum. Sakin ol komutanım. Sakin ol komutanım. Sakin ol. Sen de çaylak. Çok az kaldı. Tamam mı? Çok az kaldı. Şu manzaraya iyi bakın. Bunun sebebi benim. Beni sevmenin bedeli bu işte. Hep böyle oldu. Hep böyle olacak. İnandı bana. Güvendi, aşık oldu. Karşılığı bu. Yoğun bakım. Aletlere bağlı. Vücudumda kurşun deliği. Başucunda Azrail. Yavuz Karasu'yu sevmenin bedeli bu işte. Komutanım, dayanacaksın, başka çare yok. Tamam mı? Kardeşim dayanacak gücüm kalmadı. Hadi acele et. Şimdi şöyle yapıyoruz abi. Ben bıçağı buraya sabitleyeceğim. Tamam. Bu taşları sana vereceğim. Ayağını çek dediğim anda taşları bıçağın üstüne sabitleyeceksin, tamam mı? Tamam. Hazır mısın komutanım? Hazırım. Tamam. Ben hazırım. Komutanım, başlıyoruz. Ulan şuradan bir kurtulalım. 20 garibanı sevindireceğim. Üç, 2, 1. Şimdi. Tamam. Tamam. Tamam, başka yere basma. Tamam. Tamam. Aslanım benim. Aslanım benim. Helal olsun sana. Komutanım, sakin. Çakılları koyduğum yerden geri dönüyoruz, tamam mı? Hadi 1, 2, 3. Allah. İyisin değil mi? İyiyim kardeşim. Tamam. Hadi beyler. Temizliyoruz. 3. Temiz. Komutanım, burası tamam. Akıllarınca bize bir tuzak kurmuşlar. Ama tuzaklarını başlarına geçirdik. Paçavrayı da aşağı indirdik. Aşık'la bayrağımızı göklere çekti komutanım. Aferin aslanlarım. Dönmeden araziyi hazırlayın. Bayrağımızı indiremesinler. Sonra da geri dönün. Tamamdır komutanım. Beyler. Hazır olun. Gidiyoruz. Ama gitmeden önce bunlara bir sürpriz yapalım diyorum. Benim aklımda bir şey var komutanım. Burası bende. Tamamdır.
Vermesin kansızlar bayrağımızı. Ver abi sen bana silahını. Eyvallah söyle. Vay arkadaş. Ne gündü be. Aynen öyle. Ne ararsan vardı. Macera, aksiyon, gerilim. Aga, bana bakın hepinize söylüyorum. Artık şu operasyonlarda bir delilik yapma işini bırakın artık ya. Hepiniz kotanızı doldurdunuz. Bu ne ya? Artık tuzağa gitmeler, mayına koşmalar, rokete kafa atmalar benden sorulur. Benim işim bunlar. Duydunuz mu? Hele sen Aşık Efendi duydun mu? Mayına koşmak nedir ya? Senden öğrendik komutanım. Şşş. Beyler, adam doğru söylüyor. Bu time bir Keşanlı yeter. Bundan sonra herkes eline, kafasına hakim olsun. Ha? Çaylak, bu tuzak işini iyi ayarladın eminsin değil mi? Hakaret sayarım komutanım. Araziye adım atanı üzerim. Hele ki Türk bayrağına yan gözle bakanı üzmekte de kalmam. Kısacası emin ellerde komutanım bayrağımız. Aslansın dayıoğlu. Zaten 2 tane komando timi çoktan bölgeye sevk edildi. Oo, komandoya bulaşılmaz. Hangi birimize bulaşılır ki? Vay arkadaş ya. Mesele vatan millet oldu mu herkesin gözü kararıyor. Vatan olunca öyle komutanım. Komutanım, Erdem Albayım sizi bekliyor. Tamam Hasan, sen git biz geliyoruz. Hadi beyler, acele edelim biraz. Tarık. Tarık. Ne oluyor? Bir sorun mu var? Hayır. Niye sordun? Ne bileyim, bir endişeli gibi görünüyorsun. Yemek yemiyorsun. Bu Yavuz her an bir delilik yapabilir. Bir sürü adam yerleştirdim. Buraya gelmeye cesaret edemez. Ben o kadar emin değilim. Bu Yavuz söz konusu olduğunda hiçbir şey belli olmaz. Kaç tane arkadaşımı öldürdü. Buraya gelmesi için deli olması lazım. Hem de şehrinin ortasındayız yani. Ne yapabilir ki? Derya! Derya! Derya aç gözünü bak ben buradayım geldim. Derya! Derya ne olur aç duy beni ne olur Derya! Derya! Derya ne olur! Derya ne olur! Tebrikler beyler. Sağ ol. Oturun. Komutanım, bizi böyle apar topar buraya çağırdınız ama kötü bir şey yoktur umarım.
Var ateş var. Derya ile ilgili. Savcı hanım iyi mi komutanım? Saldırıya uğramış. Şu anda hastanede. Ne saldırısı komutanım? Kim ne yapmış? Hayati bir tehlikesi yok inşallah komutanım. Haber bekliyoruz. Vurulmuş. Ama kurşunu çıkarmışlar. Şu anda kontrol altında tutuluyor. Komutanım biz de yanına gidelim. Gideceğiz. Ama hala uyutuluyor. Haber bekliyorum ben de. Komutanım Yavuz komutanım perişan olmuştur şimdi. Ona destek olmamız lazım. Olacağız Mansur, olacağız. Benden haber bekleyin. Lan bu alçakların sonu gelmeyecek mi ya? Vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya. Al benden de o kadar abicim ya. Her döndüğümüzde kötü bir haber mi olur ya? Sakin olun beyler. Savcı Derya güçlü kadın. Toparlar. Zaten kurşunu da çıkartmışlar. Yakın zamanda iyi olur inşallah. İnşallah komutanım inşallah. Allah yardımcınız olsun valla. Amin. Açmıyor mu hala? Yok. Kesin bir delilik yaptı. Ben komutanımı tanıyorsam yapmıştır. Kopuk, bu işin şakası olmaz. Biliyorum usta. Nereye gidiyorsun? Usta dur anlayacağız şimdi durumu. Usta, Yavuz komutanı tüm silahları almış. Kopuk sen ne diyorsun? Aşağıda hiçbir şey yok. Ne var ne yok hepsini almış. Ben sana söyleyeyim Yavuz komutanım kıyameti koparacak. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden... Açın kapıyı. Ben bir şeyi 2 kere söylemem. Yavuz burada. Manyak, kafayı yemiş bu adam. Ben sana gelmeden buradan gidelim dedim. Şu an tartışacak durumda değilim. Çabuk çıkalım buradan. Saklanacak deliğin yok. Elinde sonunda elime geçireceğim seni.
Lingo! Atlattık. Atlattık değil mi? Nereye gidiyoruz? Daha güvenli bir yere, benim mekanıma. Orada daha güvende olursun. Ben senin mekanına falan gitmek istemiyorum. Bana hemen sınırı geçmek için bir güzergah ayarla. Ben daha fazla güvende kalamam. Bu ülkede çıkmam lazım. Ne güzel ya.